Qaammatit pingasut missaa qaangiuppat nunatsinni angallanerup qanoq isikkoqarnissaa suli nalunarpoq. Ukiortaarmi aallarnerfigalugu angallassinissamut isumaqatigiissutissaq septembarip naanerani atsiorneqarsimasussaagaluartoq suli piareerneqanngilaq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Kommunit akornanni naligiisaarineq Kommuneqarfik Sermersuup sulisunik 75-inik soraarsitsinissaannik ilaatigut kinguneqartussaagaluaq unitsiinnarneqarpoq. Aningaasaqarnermut Naalakkersuisoqarfimmiit ualilluinnartoq tamanna nalunaarutigineqarpoq. Qinersinissap tungaanut maanna naalakkersuisuugallartut inatsisit malillugit pisariaqarnerpaaginnarnik aalajangiisinnaatitaammata naligiisaarinermut aaqqissuutaagallartoq kinguartinneqarpoq. Taamaalilluni aningaasanut kommuninut ukioq manna naligiisaarutigineqartut aappaagumut atuutiinnarneqartussanngorput. Aappaammut naligiisaarinermik aaqqissuuteqarallarneraluaq malillugu Kommuneqarfik Sermersooq pilliuteqarnerpaalluni 54 million koruuninik pilliuteqartussaagaluarpoq. Qaasuitsup Kommunia pissarsinerpaalluni 34 million koruuninik pissarsinerpaasussaagaluaq. Qinersinerup kingorna naalakkersuisunngortussat naligiisaarinissamut kommunit oqaloqatiginerisigut nutaamik isummersinnaatitaapput. Ukioq nutaaq aallartippat angallanneq qanoq aaqqissuunneqassanersoq qinersisoqartussanngornera pissutaalluni suli aaqqiissuteqarfigineqanngilaq. Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaa qanoq inassuteqassanersoq utaqqiinnarneqalerpoq. Kujataani, Avannaani Tunumilu ukiortaaq aallartippat qanoq angallassisoqalissanersoq suli paasinarsinngilaq. Imai, taassuma imai nunap immikkajuttuinnaq tunngasut apeqqutini pilersitsigamik. Taamaalilluni suliat uteqqinnerat kingornatigut Naalakkersuisut atorunnaarneratsigit imaluunniit qinersinissamut nalunaaruteqartarneratsigit illit sulisinnaaneq tunngavigalugu tassani killeqarluni maannakkut. Nunatsinni timmisartortitseqatigiiffik Air Greenland Avannaanilu angalatitsivik Disko Line A/S kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissamut neqerooruteqarsimapput. Naalakkersuisullu inassuteqaataat qanoq isikkoqarnersoq suli oqaatigiumaaneqanngitsoq septembarip 23-ani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut tunniunneqarsimalluni. Taava taanna tunngavigalugu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliaralugu aallartikkatsigit soorunami aamma taassuma iluani apeqqutit nalunissutaasinnaasut pillugit Naalakkersuisuni apeqqutinik ingerlatitaqarnikuuvugut. Aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat tamarmik isumaqatigiippata aatsaat naalakkersuisuugallartunut inassuteqaateqassapput. Tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap sulinera malillugu imaappoq taamatut qinersinissamut nalunaaruteqartarneratsigit suliat ilaasortanik pinngitsoornani tamanik isumaqatigiippat aatsaat ingerlanneqarsinnaagami. Kiffartuussinissamullu isumaqatigiissutissaq naammassiniarneqapallassasoq neriorsuutigineqarpoq. Taannali ulluni qaninnerpaat qularnanngilaq suliaritsigipput, inatsisitigut pisitsaappitsinni killissaa maannakkut misissorneqartoq uagut allattoqarpitsinni naammasseriarpat. Naalakkersuisut sisamaasut tassaasut Nick Nielsen, Jens Erik Kirkegaard, Steen Lynge kiisalu Sivert Kåre Heilmann tunuarnerisigut naalakkersuisoqarfiit Inatsisartunut qinersisoqarnissaata tungaanut agguaateqqinneqarput. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisup Finn Karlsenip inuussutissarsiorneq aatsitassat aamma suliffeqarnermut naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigilerpaa. Avatangiisinut pinngortitamullu naalakkersuisup Kim Kielsen maannalu aamma naalakkersuisut siulittaasuattut inissisimasut ineqarneq nunanullu allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigilerpaa. Ilaqutariinnermut inatsisinullu atuutitsinermut naalakkersuisup Martha Lund Olsenip peqqinnissaq ilinniartitaaneq ilageeqarneq kultureqarneq naligiissitaanermullu naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigilerpaa. Kiisalu attaveqarnermut naalakkersuisoqarfik aningaasaqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoqarfimmut Vittus Qujaukitsommut nuunneqarpoq. Partii Siumumi suli uivertoqarpoq. Oqaaseqarusuttullu killeqarlutik. Siumut siulittaasorigallagaa ilaalu oqarpoq Siumut ilungersunartorsiorfimmiittoq. Lars Emil Johansen Radioavisimut isornartorsiuilluni oqarpoq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaa Aleqa Hammond inuiaqatigiit aningaasaataanit atornerluinerata kinguneranik partii innarlerneqartoq. Siumumi uivertoqarpoq. Soorunami Siumut iluaqutaanngilluinnarpoq pisimasoq taanna. Aamma neriuppunga suni tamanut ajoqusiisimassanngitsoq. Naalakkersuisut illut. Killiffillu ilungersunartorsiorfiuvoq. Soorunami tamatta Siumup iluani pissutsit maannakkut killiffiat taanna ilungersunartutut isigaarput. Qinersinissami novembarip 28-anni aatsaat partii Siumup qanoq innarlerneqartigisimanera takuneqarsinnaalissaaq. Taanna qinersisartut kisianni nalilersinnaavaat. Taamaattumik ukiuni. Pisumimi qitiulluinnartoq tassaavoq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata Aleqa Hammondip inuiaqatigiit aningaasaataanik 106.000 koruuninik atornerluinerata kinguneranik qinersisoqartussanngormat. Siumumilu uivertoqaannarani aamma avissaartuunneqarpoq. Partiimi Siumumi avissaartuunnerit taakkuinnaanngillat, Aleqa Hammondimi naalakkersuisunut ilaasortaasimasut akisussaaffimminnik qimarratiginninnerarlugit qanittukkut avoqqaarai. Aalajangerniarneq oqitsuunngilaq. Misissorneqartussanngoramik qimarratilerput. Misissuinerup inerneranik takusaqarusunngitsut amerlaqaat. Aleqa Hammond unnerluutiginnilluni Facebookimi quppernarmini taama sapaatip-akunnerata siuliani allappoq. Suna tamaat aamma uanga inuk akigisinnaannginnakku. Nick Nielsenip atorfilittat misissuitereerlugit atuisimannginnera akiitsoqannginneralu allakatigut uppernarsareerpaa. Aamma Jens Erik Kirkegaard oqareerpoq misissuineq tikilluaqqullugu. Taamaattoq pisut oqaaseqarfiginissaannut Siumup siulittaasorigallagaat tunuarsimaartuarsinnarpoq. Kisianni isumaqarpunga pissusissamisuussanngitsoq ataasiakkaarlugit karakterilersorlugit isummersorfigisaqattaarukkit. Oktobarip 18-ianni siulittaasussarsiorneqassaaq maannamullu Doris Jakobsen Kim Kielsenilu sassarniarlutik nalunaareerput. Qinersisoqannginneralili Siumukkut siuttussaminnik ataatsimoortitsisinnaasumik pisariaqartitsilluinnassasut Siumumi pilersitseqataasimasoq Lars Emil Johansen naqissusiivoq. Aamma Siumup siuttortaarnissaa tutsuiginartumik, anguniagaqartumik, ersarissumik suleriaasilimmik, suleqatiginnillaqqissumik, akisussaaffimmik tigumminngillaqqissumik taanna pingaartorujussuuvoq. Lars Emil Johansen Naalakkersuisut siulittaasorisimasaanut Aleqa Hammondimut isornartorsiuinera pillugu Aleqa Hammond oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Suli politikkimut tunngasumiiginnassaagut. Inatsisartunut immikkut ittumik novembarip 28-ani qinersisoqarnissaa aalajangiunneqarmat partiit qineqqusaarnissamut piareersarlutik aallartipput. Inatsisartunut qinersisoqarnissaa aalajangiunneqarmat partiit qineqqusaarnissaanut tapiissutissatut 2017-imut aningaasanut inatsimmi immikkoortinneqarnikuusut ukioq mannamut nuutsinneqarput. Partiit anginerit marluk Siumut Inuit Ataqatigiillu tapiiffigineqarnerpaajussapput. Siumut 1,3 million koruuninik tapiiffigineqassapput, Inuit Ataqatigiit 1,1 million koruunit, Atassut 345.400 koruunit, Partii Inuit 293 koruunit, 293, Demokraatit 287.000 koruunit kiisalu partiit nutaajusisinnaasunut 200.000 koruuninik tapiiffigineqassallutik. Suleqaterput Siverth Olsen, massakkut tassa Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataaniipputit. Taamaaligaluartoq nalunaaqutaq susoqarpa? Aap, tassa nalunaaqutaq taamaaligaluartoq maani Inatsisartut illorsuani politikkikkut pikialaarnerit tupinnanngitsumik ingerlajuarput, naak qamani ataatsimiittarfimmi Inatsisartut ataatsimiittarfiani ataatsimiittoqanngikkaluartoq. Tassami novembarip 28-ni qinersinissamut suaaruteqartoqarmat partiit ilaat 2017-imi Inatsisartunut qinersinissamut taamanikkussamulli pilersaaruteqarluni imaluunniit piareersaateqarlutik aallartereersimapput. Taamaattorli partiit ilaannut aningaasaliissutit affaannanngupajaarput soorlu Demokraatinut. Andreas Uldum aningaasat taamatut atugassarititaasut affaannanngoraluartut imaluunniit affaat inorlugit pissarsiarigaluarisi. Qineqqusaarnissamut unigassi sulinnguatsiarpusi. Sunik massakkut taava suliaqarpisi? Tassami soorunami pakasartippugut immaqa tamatta partiit qinersinissaq taama siusitsigisumik soraarutigineqarmat kisianni aningaasatigut uagut erloqinngilagut, partiit aningaasaataat iluamik atortuaannarnikuugatsigit sipaaruteqartarlutalu. Kisianni massakkut tassa siulersuisuunerit ataatsimiittaqattaarpugut, taavalu aamma qinigassanngortitassagut ataatsimeeqatigiittaqattaarpugut, pikialaarujoorluta, pikerujoorluta qinersinissamut. Tassa imaappoq qineqqusaarutissassinnik soorlu videoliat tamakkua aammalu plakatit assigiinngitsullu. Tamakkununnga aningaasaliissutit affaannanngoraluartut akissaqartissavasi. Tassa ilaana suu, imatut annertunerusumik sunniuteqanngilaq qujanartumik tassa illersorsinnaasumik aningaasaatigut paarinikuugatsigit. Allarluinnaavorli Partii Naleraq eqqarsaatigissagaanni. Tassani eqqaamasariaqarpoq uuma 2013 qinersinerup kingorna Partii Naleraq aatsaat pilersinneqarmat. Tassungalu aningaasatigut atugassarititaasut allarluinnaallutik. Hans Enoksen, Partii Naleqqami aningaasatigut atugassarititaasut nulumiikkaluartut. Taamatut paasisakka naapertorlugit. Qineqqusaarnissamut suliniutit assigiinngitsut soorunami aallartereersimassavatit. Aap, tassa ilumoorpoq, inissisimanerput aningaasat eqqarsaatigalugit tassa horaartuutissaanngilaq aamma taanna taamaattussaavoq inatsisit malillugit massakkut periarfissaqanngitsut. Kisianni taanna uniffiginagu taava nammineerluta sulilluta ingerlarusaarpugut aamma qularnanngilaq iluatsissavarput aamma suleqatissagut allallu takkussuukkiartuinnartut nukissamik tuniorarpaatigut tassa aningaasat aporfigigaluarlugit kisianni isumalluarlutik sulinerput ingerlatiinnarparput. Qanormi soorlu plakatinut, soorlu videoliassanullu tusaqqusaarutissassinut aningaasassaqarasi qanoq iliorlugit taava tamakkua naammassiniarsinnaassavisi? Tassa soorunami aningaasarsiussaagut aamma qularnanngilaq ilai iluatsissinnaavagut. Kisianni tassa soorunami videoliornissarput taanna aamma naammassiniarsarissavarput. Pisinnaasarput tamaat sulissaagut aamma anguniakkagut angusaratsigit qularinngilara taanna aamma naammassisinnaagakkit. Inatsisartunut qinersinissaq soorlu oqaatigineqareersutut 28. novembari pissaaq qineqqusaartussallu nalunaarsimasussaapput sapaatip akunneri pingasut sioqqullugit qinersinissaq sioqqullugu. Tassalu naatsorsuisinnaanerput naapertorlugu tallimanngorneq novembarip ulluisa arfineq-aappaat nalunaaqutaq ullup qeqqanut kingusinnerpaamik qineqqusaartussat nalunaareersimassapput. Timmisartoq una 38-nik issisimasoqartoq Nuummiit Narsarsuarmukartillugu orsussap erngartoorneranik atortorissaarutit takutitsimmata Nuummut piaartumik utertinneqarpoq. Timmisartoq akunnerup aappaata qeqqa timmereersorlu ajornaquteqanngitsumik Nuummumimmat orsussamik erngartoqarsimanngitsoq paasineqarpoq. Sillimaniarnerli peqqutaalluni mittarfiup tungaanut aqqutit nalunaaquttap akunnera ataasingajak politiinit matuneqarallarput. Tamarmik kalerrinneqareerput ilaasut susoqarsimanerannik. Massakkut paasiniarpaat flymekanikkerit sorpiarteqarsimanersoq. Tassa inunnut ajutoortoqanngilaq? Ajutoortoqanngilaq. Aamma qujanartumik uku ilaasut oqaluukatsigit imatut annilaangarpaserujussuanngillat. Sumikkut pillugu filmiliaq sinerissami angalaaruneqarluni ussatigineqaqisoq sapaatip akunnerata naanerani Qaqortumi takutinneqarpoq. Ippassaq sapaammi filmeriat pissangasut filmereeramillu alutorsartut ilaallu attortissimasut naapippagut. Filmernissaminnut pissangapput. Siornaakkinni maaniimmata tusarnaareernikuuqaakka maani tusarnaartitsimmata. Pissanganaqaaq, nuannerunaqaaq. Naa pissanganaq, tusaamakataallu Facebookikkut takillugu nuannertorujussuusimasoq, naa pissangakkuloorpunga. Tassa qanga peruttulermata malinnaaffiginngaatsiarnikuuakka nuanneqimmata alutornarlutik nutaaliorlutik. Qilanaarinngarakku meeqqatullu nuannaarmaangarpunga. Filmilioqataasup Inuk Silis Høeghip Qaqortumi inunngorfimmini sumi pillugu isiginnaagassiani takutinnissaa pissangatigisimavaa. Qaqortumi ingammik katersortarfik ulikkaarlugu takutitsiffigigatsigit assorujussuaq alutornarpoq aamma ilaa, sumikkut ukiut 40-qqissaammat imaassuarnatigut nipilersorfiginikuusaa angalallutik 74-imi takutitsiffigalugu ilaa soorlu hjemmebanerluni Qaqortumi katersortarfimmi aamma filmertitsilluni nuannersorujussuaq. Isiginnaariallu isiginnaakaminnik attortissimaqaarput. Ja, Jensen, takusinnaavara qialaarsimasut. Ja. Qanoq ippa? Nuann', imaat, piffissaq sivikitsuaraq kisianni iluani misigissisarparujorujussuaq atorpakka. Illalerima, illalerima attortissimavunga. Nuanningaarami inuusuttuuninni uterama. Taamanikkut akerliussutsimik takutitsisalernitta nalaani 60-ikkunni aallartikkatta. Tupinnaqaaq qallunaanngorsagaasimagaluaratta. Pissarsiaqaqaanga. Tassa, paasisaqaqaanga sumi oqariartuutaani. Oqaasissaq amigarujussuarput kakkaak sakkortooq. Tassani piffimmerpiaavik sinittutullusooq itersagaasutut inuiaqatigiit takorloorakku. Taava taanna utersaarujorujussuarluni. Oqariartuutaa sakkortoqaaq aamma qallunaanngorsagaaneq aali kalaallit ilaa. Ullumimut tikillugu taamaattoqalaartarpoq. Suliffeqarfiup iluani immaqa aamma soorlu pissalersuutit tamakkuupput. Kisianni aamma massakkorpiaq oqaatsit taakku Kalaallit Nunaat ajornartorsiornerani piffimmi tassanerpiaavik sumik saqqummeqqimmat. Kaa. Atorfissarsi, atortussarsi, qujanaq. Filmi unnummut Narsami takutinneqassaaq. Meeqqanut tussiuteqannginnera oqaluffinni angerlarsimaffinnilu amigaatigineqartarpoq. Oktoberillu aallaqqaataani meeqqat tussiutaat Kalaallit Nunaanni ilagiinni saqqummersinneqarpoq. Teologinngorniallu panimmi tussiarnermik nuannarisaqartup tamanna nuannaarutigaa. Henriette Didriksenip teologinngorniartup panimmi Anngap naaligiarnermi namminneq tussiuteqarsinnaalernera nuannaraa. Soorunalimi nuannerpoq. Aamma takorloorluarsinnaavara meerarpassuit nuannarissagaat. Ila oqaluffimmi naalagiaraangatta soorlu paniga issiaannartarami tussiutillu soorlu nuannaralugit tigunissaat kisianni assiliartaqannginnami. Tassa meeqqat tussiutaat uani inissinneqarumaarput. Meeqqanut tussiutit amigaatigineqartut palatip maluginiarsimavaa naalagiammi meeqqanut tussiuteqarnersoq apeqqutigisarpaat. Soorunalimi apeqqutigineqartarpoq. Uagut aamma nammineerluta meeqqanut naalagiartitsisarnitsinni amigaateqartarpugut. Meeqqat tussiutaat tussiutinik 58-inik imaqarpoq tussiutip ukiup qanoq ilineranut inuunermullu tunngasullutik. Biskoppip Sofia Petersenip meeqqanut tussiuteqalernissaa palatit tallimat suleqatigalugit piviusunngortippaa. Palasinik nuanneqaaq uatsinnut. Kiisami pernaammik, meeqqanut kalaallisut tussiutaateqaleratta. Meeqqat inunngisaanni tigoriaannaallutik. Meeqqat tussiutaat qalipaatigippoq titartagartai qalipagartaalu nunatsinnut naleqqussagaallutik. Meeqqanut tussiuteqalernera palasit eqqissiallaatigigaat palasi Emilie Steenholdt unnersiorpoq. Iluaqutigissaqarput aamma apersortitsinermik atuartitsinitsinni atortussaagatsigu uanga tassa, apersortittussanik atuartitsininni tussiutit atortorujussuusarakkit. Qilanaaqaara ukua tussiutit atulernissaat. Anga Didriksenip sisamanik ukiullip meeqqanut tussiutit atussallugit nuannarilereerpai. Tassani immaqa peqqutaanerpaavoq meerarpalunnera. Assiliartagaqarami ersaarissunik qalipaatigissaartunillu. Annassisunnguatta asangamisigut. Tassalu sapaatip akunnerani uani Qanoroortitsinerput siulleq. Tassuugu silassami ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.